Hola gente, YouTube, estamos aquí jugando en Garden of Banban. Vamos a empezar. Bueno, escuchamos unos niños. No sé qué hice ahí. Bueno, avancemos. ¿Qué es? Ya. Bueno, empezamos. Ya estamos acá en el Kindergarten, Banban Kindergarten, y vamos a coger la tarjeta y vámonos acá en ese puesto. Bueno, cojamos este. Ok, ¿qué tengo que hacer? Necesito. ¿Qué es eso? Una nota. A ver qué irá. Está peleando con un monstruo. Eso es lo que quiere decir. Yo y Claren es el monstruo. Bueno, agarremos el ¿cómo que se llama? La pila. La otra pila. Tenemos dos pilas. Creo que ya podemos llamar al dron. ¿Cuál botones pichamos? Creo que este. Píchele mi dron. Que piche es. Vamos, dele. Listo. No. Oh, pila, beer. No. Bueno. Solo pila, beer acá. Le damos la luz. Agarremos el primer huevo. Y si ya tenemos el primer huevito, vamos por el segundo. No me deja cogerlo, ¿qué? Aquí hay un huevo. Ya tenemos otra tarjeta. ¿Qué es eso? Dice para amigos del día stickers. Bueno, un sticker re cool. A ver si me deja coger. Ya tenemos de nuevo el huevo. Cogemos el otro. Toquemos este botón. En un botón. Ya llamamos nuestro dron. Dron verde, a ver que los piche. Listo. Vamos a darle el huevo. Toma.
¿Qué falta uno? ¿Cuál falta? Falta otro huevo. Vamos. Tiene que estar el huevo acá. Ah, mírenlo. Estaba acá en ese palo. Ahora sí, ya tengo el último huevo. Voy a agarrar ya. Tarjeta amarilla, mire amigos. Vamos acá, gente. Vamos a llamar, mira, aquí hay un truco, hombre, gente. Mire, uno lo coloca aquí. Mire, y lo rompe. Si ve, lo rompió. Bueno, si no vieron. Ay, se rompió. Bueno, si no vieron, entonces se lo voy a llevar acá. Mire. No. Mi papá le pegó al Raúl también. Acá. Y luego le pega. Y no. Perdón por hacerles eso, pero eso no es verdad. Ya. Que se vaya ahí. Yo luego lo mando para acá. Toma, mire, ¿sí ve? Sin activar esto. Ahora sí lo podemos golpearle esto. Dele un vueltazo. Esto nos vamos a acá. Cojamos el martillo y la distracción at 1, o sea la 1. Bueno, nos vamos acá. Hola, Pascuto. Listo. Dice press Jump. De Jump. El icono Jump. ¿Qué viene? No. Ah, me asusté. Listo. Coloquemos los colores. ¡Ay! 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 Tengo miedo, ¿sabes por qué? Aquí viene Opilavir. Pero gente, dejo mi dron ahí por si acaso. Ay, no. I've been flying from town
Yo creo que ya se graduó, pero de verdad rosado. no es una carrera. Eso verde. No, ya me morí. Ahí viene. ¡Ay, pila! Hola, hombre, ¿cómo estás? Ya. Ay, no, ahí viene el bicho. Quítese ahí. Me voy a ir cuando tú. ¡Córrele! ¡Oh! No me la creo. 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 ¡Ay! Se cayó. Ay, no, yo me voy. Chao. Chao, pajaroto. Allá nos vamos. Ay, Dios mío. No, Tomás, ayuda. Ay, sí, Tomás, ayuda. Es que tengo una gata que se llama Tomasa. Bueno, vamos. Ay, nos salvamos. Casito se pila nos persigue. Bueno, gente, lo pasamos, ya no somos miedosos. Vamos, dron. Speeches ese botón. Vamos, ya vamos a terminar. El jueguito fue rapidito. Esperemos que salga la cosita. Pero falta algo, creo. Pero vamos a devolvernos a ver qué hay allá. Tiene que haber algo. ¿Qué? Escuché algo. Antes de irnos vamos a escuchar este audio. A ver, escuchamos niño. Bueno, Jumbo Joss. Hola, Jumbo Joss. A ver qué le va a pasar. Hola, niños. Los estoy escuchando. ¿Qué pasó? ¿Qué? Bueno, se cayeron, parece. Pero Pilavir yo creo que ya no va a venir. Nos vamos de una vez porque es que ¿qué tal que venga lo Pilavir otra vez? Ay, cerramos la puerta. Bueno, ya nos pasamos, ya estamos pasándonos el juego. Hola, gente. Estoy aquí, jaja, en la cámara. Bueno, a ver, ¿qué pasa? ¿Qué? ¿Se paró? Ay, no, ahí viene el bicho. ¿Qué bicho será? ¡Ah! ¡No! ¿Quién eres? ¡Ay, Jumbo Joss! ¡Hola, bichito! ¿Cómo estás? ¿Qué me pasó? Hello. Nos caímos, parece. ¿Qué pasó?
Lo terminamos. Gracias por jugar. Dice jugar Captain of Bam Bam 2. Bueno, otro día grabamos el Captain of Bam Bam 2. Bueno, hasta aquí fue el video de hoy, espero que te haya gustado. Dale like, suscríbete, activa la campanita de notificaciones y nos vemos. Chao, chao, hasta la próxima. Bye.